Sotono khulumka ani bisingtei kaisa chikon sa step abong khade fisherman license ar moisani rong bagai license abo taklai jarason kobor bai sanamka chini je fisherman tona bono jotono son a kobor bai sanamjak license no son bagnai fisherman license saga hingka bo bangla bai tongmani bangla ko bai taklai jora kesen kobor bai sanamka and Ruminski sini nahamon kaisano sini kogno sun bhai ke saka tisanai sun bhai ke sun promote khenai sun sini kogno jotono sun sini rin dangnai sini pori tongnai sini sakri khai tongnai sini society educated ni sini jagnai bono jotono sun jotono saitongani bagai ang koijago sun joto mile baksa kaisan promote khese sini kogbo saka kanai মৎস্যজীবী সমবায় সমিতি নে তংমানি কমিটি আ কমিটি নবসং বাংলা বেখায় কবর বানাসে সামজাকনাই কাবাং দুগিয়া মৎস্যজীবী সমবায় সমিতি ন যতন সাইমাখানা অবকাশে বাংলা কববাই जों जेसुं मानसा साइतलायनाय जतन हामबाय।